Hachugo tong kwchang hinma kwrwi kha, chengwi rikha tong kwchang deramung. Panchayat election tei 2023 Bidhan Sabha ni chongbari no bwskango toniwi haste tei ADC hapango tongnai kwnwi bodol ni bisingo thanai horni damsni tamwi soti thamchi tamani jorao patimung patikha Korbuk bwkhaksteni bising khopjak Korbuk block ni Poschim Korbuk para Thathumok para. Tipra Mothani adong Saltha Mokni sakao choprokjakha, samung sitra khainai wngkha Kritim Joy Reang. Patimani koktwma manwi Korbuk thanani naimwthang patima thaio thangwi Kritim Joy Reangno romkha tei Tipra Mothani adong Saltha Mokno sakhamnogo twlangjakha. Bukhugo belai khe sak dukhu mankha Saltha Mok. Patimani koktwma manwi thangwi sogwikha Tipra Mothani President Kiron Joy Tripura, Korbuk Block Secretary Bishal Debbarma, Tipra Mothani adong Sanjoy Manik Tripura, TWF haste Secretary Energy DB Tripura, Saptom Jamatiano khobwi kubuni adongrok. Yagulo Tipra Mothani adongrok Korbuk thanani OC bai koklam salaikha tei sakhamnogo thangwi sak nainai bai kok salaiwi Saltha Mokni sakhamnokni je nangmani rang tei bithi painani bagwi rang riwi phaikha Tipra Mothani adongrok. Patimano twi tungphla laijak Poschim Korbuk amchaio. O borok le tamo party khlai? Mo to BJP khaijak nai se. Je bo to Tipra Motha chini warrior se. Mo to. Bo twmani, twma twi bo phai, kutwi bo phaikha. Mo to saimaya ang bo chwrai rok bo oro bo to phai tongo, hwnkhe ang bo aswk loko khaimaya ta, hwnkhe oro bul, bul kha, bul kha, hwnkhe ang bacha mai dia, hwnkhe chwrai rok bagwi motor paina thang ta. Yo, oro bupai se, o ma nai nai yang pa pai thui, thui su. Bo tam bai bu nung sai. Si do mo le ang bo do bai de, bo glass bai de, bo ang to norok ya. Chwng to khwnamani bono glass sa, glass bai se bono. Ako mo di boi ni sa de sa ha, mo to samai ang to norok ya. Nukmani khe nukma sanai, nukya nukya mani nugwi hini sane, sale kono. Je bunai bini bumung khe tamo? Ha? Je bunai? Kritin Joy, Kritin Joy Reang. Kritin Joy Reang. O borok le tamo party khlai? Mo to BJP khaijak nai se. Je bo to Tipra Motha chini warrior se. Mo to. Bo twmani, twma twi bo phai, kutwi bo phaikha. Mo to saimaya ang bo chwrai rok bo oro bo to phai tongo, hwnkhe ang bo aswk loko khaimaya ta, hwnkhe oro bul, bul kha, bul kha, hwnkhe ang bacha mai dia, hwnkhe chwrai rok bagwi motor paina thang ta. Yo, oro bupai se, o ma nai nai yang pa pai thui, thui su. Bo tam bai bu nung sai. Si do mo le ang bo do bai de, bo glass bai de, bo ang to norok ya. Chwng to khwnamani bono glass sa, glass bai se bono. Ako mo di boi ni sa de sa ha, mo to samai ang to norok ya. Nukmani khe nukma sanai, nukya nukya mani nugwi hini sane, sale kono. Je bunai bini bumung khe tamo? Ha? Je bunai? Kritin Joy, Kritin Joy Reang. Kritin Joy Reang.